Le coquillage, 1716. Jadis Jupin, de sa femme jaloux, parc à plaisant fait père de famille. De son cerveau fit sortir une fille et dit « Dis-moi, celle-ci vient de nous. » Le bon Vulcain, que la cour éthérée, fit pour ces mots époux de Cythérée, voulait avoir aussi quelques poupons, dont il fut sûr, et dont seul il fut père. Car de penser que le beau Cupidon, que les amours, ornements de Cythère, qui, quoiqu'enfants, enseignent l'art de plaire, fussent les fils d'un simple forgeron, pas ne croyait avoir fait telle affaire. De son vacarme il remplit la maison, sans un souci son esprit tenaillère, soupçon jaloux son cerveau martelèrent. À sa moitié 20 fois il reprocha son trop d'appât, dangereux avantage. Le pauvre Dieu fit tant qu'il accoucha par le cerveau. De quoi? De coquillage. C'est là ce Dieu révéré dans Paris, Dieu malfaisant, le fléau des maris. Dès qu'il fut né, sur le chef de son père, il essaya sa naissante colère. Sa main novice imprima sur son front les premiers traits d'un éternel affront. À peine encore eut-il plume nouvelle, qu'au bon hymen il fit guerre immortelle. Vous l'eussiez vu, l'obsédant en tout lieu, et de son bien s'emparant à ses yeux, se promener de ménage en ménage, tantôt porter la flamme et le ravage, et des brandons allumés dans ses mains, aux yeux de tous éclairer ses larcins. Tantôt, rampant dans l'ombre et le silence, le front couvert d'un voile d'innocence, chez un époux le matois introduit, faisait son coup sans scandale et sans bruit. La jalousie, au teint pâle et livide, et la malice, à l'œil faux et perfide, guide ses pas où l'amour le conduit, nonchalamment la volupté le suit. Pour mettre à bout les maris et les belles, de traits divers ses carquois sont remplis. Flèches y sont pour le cœur des cruels, cornes y sont pour le front des maris. Or ce Dieu-là, malfaisant ou propice, mérite bien qu'on chante son office. Et, par besoin ou par précaution, on doit avoir à lui dévotion, et lui donner en sang et luminaire. Soit qu'on épouse ou qu'on n'épouse pas, soit que l'on fasse ou qu'on craigne le cas, de sa faveur on a toujours affaire. Ô vous, Iris, que j'aimerai toujours, quand de vos vœux vous étiez la maîtresse, et qu'un contrat, trafiquant la tendresse, n'avait encore asservi vos beaux jours, je n'évoquais que le Dieu des amours. Mais à présent, père de la tristesse, l'hymen, hélas, vous a mis sous sa loi. À coquillage il faut que je m'adresse. C'est le seul Dieu dans qui j'ai de la foi.